Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October pa 19 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Nyi mawˬ kuiˬ shehˆ ceuˬ. William James tehꞈ meh ve dawˇ peu dawˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ, a dawˇ a ga lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ daꞈ le ce, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ le. Nawˬ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve chaw ma ma nawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ chaw 10 g'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ k'o, chaw 10 g'aˇ oˇ ve nawˬ aꞈ nyi mawˬ ve yoˬ teˇ ceuˬ. 100 g'aˇ nyi mawˬ k'o, nawˬ 100 g'aˇ nyi mawˬ, nawˬ aꞈ 100 ceuˬ nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw nyi mawˬ kuiˬ k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma ve aꞈ caˉ daꞈ la law le k'oˆ k'o, huˉ nyi kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ la ve law. Chehˇ nyi kuiˬ teˇ kaꞈ caˉ daꞈ la ve law. Ca taw chehˇ nyi kuiˬ maˇ shuˍ k'o, nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ peu daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi ve aꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh nyi k'o, hk'aw mvuh, lawˬ naˉ, miˬ tawˍ kuiˬ, haˉ hpawˇ ngaˬ hui chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Tawˍ ehˍ hpiˍ ehˍ maˇ mawˬ, g'euˆ ehˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ha pa hk'aw chehˇ leh nyi a k'o, miˬguiˬ chi awˬ bawˇ shiˍ hk'e le g'euˆ ehˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chehˇ nyi kuiˬ aꞈ pa taw nyi mawˬ kuiˬ aꞈ pa daꞈ k'ai ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi kuiˬ maˇ shuˍ k'o, nyi mawˬ kuiˬ g'a maˇ shuˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ kuiˬ shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, a yeˇ taˍ tuˬ gu tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ chaw, a shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi mawˬ ve, a shu yawˇ hk'aw dawˇ mawˬ ve, a shu yawˇ hk'aw shawˍ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ ve awˬ to nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, self view hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ chi hk'e dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ shu ngaˬ chi hk'e maˇ dawˇ. Shu ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ a ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ leh Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ haꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ chuˬ hpehˇ leh dawˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Shehˇ shiˍ hk'aw gaˇ fiˆ sheˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ k'ai htaˇ, Heˍbrehˇ chaw nyiˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh ca hka te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aˉ nyi Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a k'awꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve laˇ k'awꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ chi ma te g'a hpaw e ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ ve, ngaˬ awˬ chaw ceuˬ haꞈ ve, chaw ceuˬ awˬ pon te ve, chi pa taw ngaˬ Heˍbrehˇ chaw awˬ pon te piˇ taw, Heˍbrehˇ chaw ngaˬ daꞈ ve nyi mawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve maˇ heˆ law. Yawˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ nyi mawˬ a ve ngaˬ chaw ceuˬ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve nyi mawˬ a ve hk'e le, Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ nyi mawˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ chi awˬ, ngaˬ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ ve a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ htaꞈ na nyi ve. Oˇ ve teˇ Haˍmaˍ yawˇ dawˇ ve, jawˇmawˇ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve lehˬ ngaˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw, jawˇmawˇ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve htaꞈ aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ leh jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ htaꞈ ciˇ tcuh leh venˇ hk'aw sheh toˇ leh, jawˇmawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ kuˬ toˇ tcuh tehꞈ, Haˍmaˍ chi jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ a htaˇ, eˬ, kanˉ chi ve htaꞈ nawˬ k'ai leh Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ ca te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Haˍmaˍ yawˇ dawˇ a ve, jawˇmawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve chaw lehˬ yawˇ Haˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ na jawˇmawˇ taˍ uiˍ gaˇ ve chaw Haˍmaˍ maˇ heˆ law, Mawˬdaˍkehˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ chi yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ daꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ nawˬ nyi ma taˇ dawˇ, uiˍ taˇ gaˇ uiˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ maˇ na. Teˇ hk'awꞈ hk'e zuh la ve htaˇ, yawˇ ve Baˍbuˍlonˍ venˇ lonˉ aꞈ nyi leh, Oˇ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve venˇ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ ve ngaˬ ve tehꞈ g'awˬ feu dawˇ uiˍ a ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la tcuh piˇ leh, chaw yaˇ geh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ g'a hpaˆ daꞈ e ve g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ tawˇ to yaw a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ leh hto chi ve lehˬ G'uiˬsha hkawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha hk'e te g'awˬ feu dawˇ uiˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ yawˇ awˬ to hk'aw hawehꞈ keuˉ la tcuh leh teˇ pawˆ tiˉ suh tcuh piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve awˬ leuˉ taˇ dawˇ tehꞈ Hpiˇliˇpiˆ 2:4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. A shu yawˇ ve awˬ lawn dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve awˬ leuˉ taˇ dawˇ. Dawˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ law. A shu yawˇ awˬ to dawˇ mawˬ a ve hk'e le shu maˇ nyi mawˬ law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, ngaˬ ceuˬ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ te g'a ve ceh tiˉ maˇ dawˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ mawˬ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu nyi mawˬ ve nyiˇ mawˬ kuiˬ. Chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Shu nyi mawˬ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi ve aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui ve kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ maˇ k'oˆ, mawˇ te paˍ faˍ te paˍ maˇ k'oˆ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'e le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve chaw a shu cawˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yoˇsehꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ k'oˆ hk'aˇ yaw hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ a taˍ leh jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ faˍ te paˍ mawˇ te paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le te nyi mawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh Aˍronˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ tuˬ shu shawˍ ve hk'e, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, mawˇ te paˍ faˍ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ maˇ ca taˍ pehˆ. Chaw uiˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e le G'uiˬsha ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le te shawˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo ca jaˆ nyi ca tcuh teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve meh maˍ laˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ chi chaw jaˆ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ piˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ yuˇ geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'oˆ chaw G'uiˬsha ve chaw, nawˬ hui ve G'uiˬsha Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw hk'a te piˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te te luˬ piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, nawˬ hui k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, nawˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, nawˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve venˇ chi htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui aꞈ laˇ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve tehꞈ, Raˍhkaˆ chi chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ te piˇ ve aꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw tehˬ tehˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi-a leh shiˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ shu nyi leh g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o shu hk'aˬ hk'e te g'aw tawˆ la chehˇ, hk'aˬ hk'e te k'oˆ tawˆ la chehˇ le, hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ mawˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ yaw chehˇ mawˬ le, hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ mawˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ ha ve teˇ ceuˬ, shu mawˬ ve teˇ ceuˬ pa taw, shu mawˬ kuiˬ leh nawˬ mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ ve pa taw, shu mawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ yonˍ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ ve kanˉ te ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, chi ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te yonˍ leh hk'aˬ hk'e te na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le, shu mawˬ kuiˬ hk'aw nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, chi ve kaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve nyi mawˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ nyi maˇ nyi a ve hk'e le nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma nyi le k'o, G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve awˬ lawn teˇ shaˍ maˇ lehˬ 16 suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ nyi ve hk'e nawˬ taˇ nyi mehˍ. Chaw yaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve, awˬ to uiˍ ve, awˬ hkaˆ mvuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, nawˬ hui chaw yaˇ awˬ nyi ve, ngaˬ awˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, hk'aˬ ma yonˍ ve, hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi ve. Chi pa taw Yawˇbaˆ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Saˍtanˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ chiˇ mvuh caˍ caˍ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma pfuhˍ piˇ ve, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ chaw, Daˍviˆ chi nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ jaˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi leh Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve law. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ aꞈ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw ve awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ yaw htaˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ ceh maw piˇ. Moˉseˍ aꞈ oˇ hk'e mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw ve. Hk'e kaꞈ Moˉseˍ aꞈ nawˬ huˉ nehˬ Aˍronˍ leh mehˆ liˇ aꞈ nawˬ huˉ nehˬ awˬ viˉ awˬ nyi venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ ve law le tehꞈ k'oˆ leh, deˇ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Heˍbrehˇ 12:1 te leh 8 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Moˉseˍ kaꞈ, Moˉseˍ ve nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve aꞈ nyi ve le. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve aꞈ nyi ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo htaˇ, Haˍgaˍraˆ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh ga piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Haˍgaˍraˆ hti yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍbraˍhanˍ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Saˍraˆ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, cawˇ ve laˇ chi ve maˇ cawˇ. maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve, G'uiˬsha nyi ve, nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ-a, nawˬ hpu shi cawˬ-a dawˇ leh nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te k'o, nawˬ hpawˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ. G'a hkanˍ ve hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha nyi-a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha nyi mawˬ ve k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve. Haˍnaˆ chi a htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve Eˇlaˇkaˍnaˆ ve awˬ miˇ ma i hpehꞈ ve Peˍneˇnaˆ chi yawˇ htaꞈ teˇ nyi le le maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ leh, te piˇ pa taw hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ jaˇ, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ, bon lawˬ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ ve. Mehˆ g'uiˬ tawˆ leh nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te hkanˍ yuˬ-a ve bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha nyi ve. Mehˆ g'uiˬ nyi ma awˬ hk'aw nyi ma shiˍ hkoˇ leh G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve chaw chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve yoˬ. Nawˬ cawˬ leh nawˬ g'aˇ leh nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi mehˍ k'oˆ ve chi g'a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpu taˇ nyiˇ pehꞈ keu ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve. Paw sha paˍ teˇ hpaˍ awˬ htiˇ uiˍ htiˇ yuˬ laˬ leh chiˇ keu ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Mehˇchawˇma chi yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu ve ceˇ. Chi pa taw nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ te piˇ ve maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. 1000, 10000, 10000, 100000, 100000, maˇ jaˇ-oˬ. Nawˬ te ve awˬ meh g'awˬ ma poˬ 10 vaˬ 20 vaˬ maˇ jaˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw maˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ maˇ nyi awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw nawˬ a ciˉ ca keu ve law. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ laˬ ve mehˇchawˇma pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ chi shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chaw nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi taˍ ve law k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi hk'e te nyi mawˬ ve mehˍ k'oˆ ve g'a shaꞈ teꞈ te leh tanˇ puiˉ loˍ puiˉ tuˬ loˍ ve hk'e le. Maˍkuˆ liꞈ 14 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi naˍ manˇ hawˉ naˍ duˆ, naˍ manˇ hawˉ k'aweh dawˆ hkoˇ leh shehˍ piˇ ve chi ve chi 300 htehꞈ hpfuhˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi ve teˇ htehꞈ ceh tiˉ g'a ve law. Kanˉ te ve a 300 htehꞈ k'oˆ a laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ ca hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ gaˇ ve nyi ma chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve. Nawˬ yehˇ maˇ g'a ve mawˇ piˍ keu G'uiˬsha piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ pon awˬ leuˉ hpehꞈ ve G'uiˬsha piˇ maˇ heˆ. Nawˬ a yiˉ taˍ jaˇ leh nawˬ ca teh ve nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e ve htaꞈ nyi ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a yehˆ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve chi pa taw, nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ ve, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha te pa taw yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ na yuˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma nuˇ nehˬ ve, ngaˬ hui awˬ ceˬ ve nyi ma cawˬ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve hk'e le, chi hk'e le ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shaˍ tiꞈ te nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ ve lehˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shu nawˬ htaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ve yonˍ ve leh nawˬ ve taˇ heꞈ hk'oˆ cawˬ ve pa taw, shu nyi mawˬ ve maˇ pehˆ tuˬ, shu maˇ htaˍ pehˆ tuˬ, shu maˇ dawˇ pehˆ tuˬ, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh a yehˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon biˇ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ g'aˇ va jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kanˉ te, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve pa taw, G'uiˬsha nyi mawˬ ve leh nawˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh G'uiˬsha nyi mawˬ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh-oˆ. Shu nyi mawˬ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, chi kaꞈ a yehˆ uiˍ jaˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ a leh shawˍ ve chaw a tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ pon leuˉ taˇ dawˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve leh taˇ dawˇ. Shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi mawˬ kuiˬ shehˆ ceuˬ chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cawˇ ve awˬ lawn, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ ve chaw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve leh, leuˉ leh G'uiˬsha nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi mawˬ ve lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw, G'uiˬsha nyi mawˬ kuiˬ lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ce. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, chaw yaˇ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, chi pa taw chaw yaˇ awˬ kaˬ lo te maˇ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Dawˇ nyi leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ le hk'o, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve htawˇ, chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Daꞈ biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a hk'e le te peuˬ piˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve chi htaꞈ ponˬ leh awˬ nyi chi teˇ nyi, tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, chaw mawˇ aˬ poˍ aˬ pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va puiˉ hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw uiˍ la shiˍ la daꞈ la puiˉ la leh, g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ maˇ biˇ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ te peuˬ g'a leh, dawˇ law taˍ ve kaꞈ te biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ suhˍ htaꞈ nawˬ kaˬ lo chehˇ tuˬ yoˬ. Bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ paˍ Awˬ pa ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, ngaˬ hui tcuh hk'oˆ meuˇ keu cawˬ tuˬ laˬ. Ngaˬ shu, ngaˬ shaˍ leh ve teˇ yanˇ, ve teˇ yanˇ, nawˬ mvuhˇmiˬ, nawˬ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ yoˬ, lo g'a gaˬ yoˬ. Ngaˬ jehˬ kuiˬ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hk'awꞈ nawˬ la teˇ yanˇ, ngaˬ hui tcuh